Halo, halo, cześć, ja jestem Niklaus, to jest Łana Box, to są moje nożyczki i będziemy rozpakowywać, tym razem na żywo. Tutaj miał gdzieś się czat pojawić, ale niestety technologia, jeszcze na tyle się z nią nie dotarłem. Także pozdrawiam wszystkich na Hitboxie i pozdrawiam wszystkich na YouTubie i generalnie wszystkich. Nie przedłużając, nikt nie lubi przedłużania, no chyba, że... Sorry. Ej, chyba na poczcie otwierali, bo jakieś takie jest tutaj nadszarpane. Mam nadzieję, że nic nie... Ej, no faktycznie, wygląda trochę jakby było, kurde, jakby to ktoś próbował otwierać już wcześniej. Mam nadzieję, że nie. Tutaj takie... Dobra. Uwaga. La! To jest, przypominam, że mam miesiąc listopad, czyli oktober po angielsku. To jest oktobrowy, a nie wiem, czy tu będzie cokolwiek widać. Oktober, horror, no taki pin. Mógłbym tu ostrością szastać, ale to by zaś... Czekajcie, a spróbujemy to zrobić. Kamerka, konfiguruj wideo, automatyczne ustawianie ostrości. Teraz tak będzie łapał i tracił chyba. Czekajcie, jak wam tak pokażę. O, One Up Horror October, nawet paznokcie mam, nie najgorsze. Dobra, zostawmy to już tak. Halloween. No Halloween, horrory to się łączy. Oktober to październik. No, październik, przecież ja go dostałem w zeszłym miesiącu jeszcze. Dobra. Wiecie, wszystko kwestia opóźnienia. Tutaj mamy takie coś. To się chyba na rękę nosi. Nie wiem, ta młodzież dzisiejsza to co to nie wymyśli. Dobra, zobaczmy. Może to się zakłada na... Nie no, tam chyba nie. Nieważne. Czekajcie. Co tu na tym jest? Dead. Czy to wyostrzy do tego stopnia, żebyście zobaczyli? Może jakbym tak dał... O. Dead? Że The Walking Dead? Czy o co chodzi? Dobra, zobaczmy. Może na szyjkę. Nie, to chyba na rączkę, tylko że ja mam takie chudziutkie rączki straszne. Ale czy to jest The Walking Dead? Nie wiem, bo tu same Dead widzę. To się tak chyba nosi, nie? O, ja mam takie rączki chude, że mi takie rzeczy ślatują od razu. Ładnie? A może na prawej? No to tak, by można było czytać, o. Stylowo? Myślę, że to tak. Czcionka z The Walking Deada. O, no dobra. To takie będę nosił. Taka damska. To damskie jest? Dobra, nieważne. Koszulka na koniec. Kolejna figurka. Dorbz 61. Jest taki uśmiechnięty szkieletorek. No co tutaj mamy? Vinyl Collection. Ta kamera ostrzy najgorzej na świecie. Collection The Vinyle. Nightmare Before Christmas. Taki bebok. Kolejny na półkę, już mi się bez mała nie mieszczą. Ej, to ktoś otwierał chyba faktycznie. Poczta Polska, czy wy otwieracie moje One Up Boxy? A dlatego tam tak mało rzeczy ostatnimi czasy jest. Dobra, czekajcie, zaraz go wytargamy. Grzech, co grzech? Grzech jest nosić takie coś? O, taki jest hopeczek. Taki beboczek, o. Proszę, taki ładnie uśmiechnięty. Fajnie. O, ciężki, taki... Twardy, taki... Kurde, nie wiem z czego to jest. Że na półeczkę taki pójdzie, mały... Co tu jest napisane? Disney. A z Disneya to chyba nie szatanistyczne. Chociaż Pieron wie, że tam jakieś masońskie spiski są. Dobra. To do wywalenia, bo już nie mam co zrobić z tym w domu. Bryloczek z otwieraczem. Tak. To jest to, moi drodzy. Nigdy więcej niemożliwości nielegalnego otwarcia piwa w parku. Bryloczek z otwieraczem z duszkiem z Pacmana. No wyostrz ładnie kamera na duszka. Aha, bo on jest przeźroczysty i to bez tusz. A jakbym tak zrobił, to masz kopyra. O kurde, teraz coś rozwalę. To jest zajebiste.
Nigdy więcej pragnienia na mieście. Dobra. Co tutaj mamy? Duszek. Taki chubby. On jest taki... O, taki zachwycony. Się wydaje, dobra. To mamy to. Koszulka. Czy fajna, czy nie fajna? Opis tego, co mamy. A co mogłem mieć jeszcze? Aha, mogłem mieć jeszcze takiego duszka zielonego takiego. No dobra, no widzicie to. Czy to jest The Walking Dead? Zombie the Bracelet. Mnie nie ma powiedziane, że to jest The Walking Dead. Dobra. I teraz koszulkie. Muszę wywalić. Zielony się świeci w nocy, tak? Widzisz. Koszulka. Co tu jest koszulka taka? Czekajcie. Teraz zrobimy edycję na żywo. O. Taka jest koszulka. Jakieś, co tu jest? Pacmany. Duszek. Babka jakaś. Taka koszulka. Nie wiem w sumie co to jest. Może ktoś się lepiej zna ode mnie. Jakiś księżyc. Jakiś duszek, babka i Pacman. No dobre no. Do spania będzie. Ja dzięki One-Boxom, Pixelboxom nie muszę już się ubierać w sklepach. To jest no. To był oktobrowy, czyli październikowy One-Box. O, tak to zrobię. Dziękuję pięknie za uwagę. Jak chcecie sobie kupić One-Boxa, to macie link pod spodem. Zostawcie łapkę. I co jeszcze? No i wpadajcie na Facebooka i na streamy, takie jak ten. To mówiłem ja, Niklaus Peyron, słynny włoski streamer. Dzięki, trzymajcie się.